Tere, kallid kolleegid. Mina olen Liisa-Maria Kerner, 4. kursuse arstiteaduse tudeng ning täna esindan Eesti arstiteadusüliõpilaste seltsi. Tänases sessioonis lahkame abiarstide tööülesandeid, juhendamist kui ka siis abiarsti tegevust reguleerivaid seaduseid. Kõik toimub siin paneeldiskussiooni vormis pooleteise tunni jooksul. Kõigil on võimalus küsimust küsida, kui on vähegi huvi, kommenteerida. Selle jaoks palun tõsta käsi. Võimalusel siiski vastavalt teemale siis need küsimused küsida ja lõpus ma annan siis aega ka selle jaoks, et küsida ka teema väliseid küsimusi või kommentaare teha. Mina olen siis tänane sessiooni juhataja ning üritan võimalikult edukalt ja põnevalt juhatada teid läbi abiarstinduse teema. Ja minuga täna on siin 5 külalist, kellega hakkame seda siis teemat lahkama. Ja selleks, et siis kõigil oleks puust ja punasest selge, et kes meil siin täna on, siis ma annangi kohe esinejatele sõna, et saate ennast tutvustada paari sõnaga. Nii et äkki alustame kohe sealt nurgast. Tere, et mina olen Kristiina Põld, mina olen siis erakorralise meditsiiniarst ja töötan Põhja-Eesti regionaalhaiglas. Et olin 10 aastat ka EMO juhataja ja siis esimeste abiarstide värbamise juures tööle regionaalhaiglasse. Nii aega muud polegi lisada. Tervist, mina Marianne Härma, hetkel siis Terviseameti peadirektori asetäitja ja tervishoiuteenuse osutamine ja sellega seotud siis küsimused jäävad praegu minu tööpõllule, nii et ootan huviga seda diskussiooni. Tere, mina olen Heli Paluste. Sotsiaalministeeriumis töötan tervishoiuvõrgu juhina juba umbes 19 aastat. Enne seda töötasin praktiseeriva arstina põhilise aja esmatasandil kokku veidi vähem kui 15 aastat. Ja olen ka ise üliõpilasena töötanud erinevates kohtades. Aitäh! Tuleb nüüd häält. Vaasin kõik nii pikalt tutma. Ma olen Tartus sündinud Viina kool ja õpetajate päeva öösel ja praegu elan Pärnus. Ja taust on selline, et tegelikult olen siis oma põhihariduselt anestesioloog. Aga viimased aastakümned võib vist juba öelda, olen tegutsenud haiglajuhina, praktiseeriva arstina, kahjuks mitte. Ja siin laua taga ma siis püüan tuua seda haiglajuhi ja haiglajuhtide vaadet läbi haiglate liidu ka. Oleme head koostööpartnerid. Aitäh. Nii, tere. Ma olen Marta Kohal, olen 5. kursuse arsti tudeng ja olen siis töötanud abiarstina nii ITK kui ka PERHiEMOs. Ning lisaks olen siis nüüdseks üleilmine EAS-i välisasjade asepresident, seega kuna tema vastutusalasse kuulub ka abiarstindus ja selle arendamine, siis olen varasemalt ka selle teemaga veidi rohkem kursis olnud ja tegelenud. Suur tänu teile. Mul on väga hea meel, et meil on väga pädevad ning erinevatest valdkondadest inimesed täna siin arutlemas. Kui me lähme nüüd siis abiarstinduse juurde, siis see on tegelikult väga suurepärane võimalus arstiteaduse üliõpilasel oma teadmiste rakendamiseks ning arendamiseks. See süsteem loodi üle 10 aasta tagasi ja selle aja jooksul on väga paljud tudengid saanud väga väärtuslikku kogemust. Abiarsti amet võimaldab saada praktilist kogemust ning samuti seda siis rakendada ka teoreetiliselt ülikoolis oma õppes. Ja see on väga suur rõõm, et meid väärtustatakse kolleegidena ning ollakse valmis meid abistama arstiks saamise teekonnal. Ja loomulikult see on väga suurepärane võimalus saada palka ning tunda end võrdväärsena ka teiste tervishoiutöötajatega. Ja ka mina olen suundumas vähem kui kuu aja pärast abiarstiks EMOsse. Ma olen siis 4. kursuse tudeng. Ja olen käinud läbi klassikalise teekonna, töötanud aasta aega abiana erinevates osakondades.
kuid siiski hirm on tegelikult väga suur. Ja ma tean, et ilmselgelt minu kogemus ei ole ja minu teadmised ei ole nii suured, kui on näiteks viienda kursuse lõpetanud arstitudengil, kes on ka abiarst. Ja äkki siit ma tahakski jõuda kohe esimese küsimuse juurde, mis on tegelikult minu enda õpingukaaslasele aasta vanemale siis arstitudengile, et kas sina näed, et peaks neljanda ja viienda kursuse arstitudengeid kuidagi eristama abiarstina ja kuidas seda üldse tegema siis peaks, kui me peaksime neid kogemuse ning teadmiste põhjal eristama? Jah. Mina isiklikult leian, et võiks ja tegelikult see ei ole ka puhtalt muusiklik arvamus. Me oleme EAS-iga ka tagasi sidesid kogunud ja tegelikult on ka seda varem välja toodud nii tervishoiuasutuste kui ka tudengite poolt, et võiks siiski eristada ja olla ka mingid konkreetsemad juhendid selle jaoks, mis on abiarsti tööülesanded. Et tegelikult on päris suur vahe, kas sa oled neljanda või viienda kursuse lõpetanud, neljandalt kursuselt kui sa oled selle läbinud, sa ei ole näiteks psühiaatritsüklit läbinud, neuroloogiat, aga neid patsient on ikkagi piisavalt palju. Et ma leian, et nad võivad neid patsiente käsitleda, aga kindlasti oleks seal vaja rohkem juhendamist siis neile. Et olekski alguses, kui sul ongi näiteks neuroloogiline patsient, siis sul on päriselt juhendaja, kes sulle näitab alguses kõik need asjad ette. Ja kuidas seda siis teha? Sellest on ka varem räägitud, et võiks ehk olla mingisugune dokument, mis paneks lühidalt kirja, mis tsüklid on läbitud neljandal kursusel, mis on viiendal. Ja ka kuidagi natukene rohkem reguleerida seda, et mis võiksid olla abiarsti õigused kohustused, mida ta oskab teha, mida ta võiks teha. Et päris paljud ongi tunnud tegelikult puudust sellest, et nii abiarstina tööle minnes nad ei tea tegelikult täpselt, mida neilt oodatakse, mida nad tegema peaksid. Ja ka haiglad tegelikult ja nende juhendajad ei tea täpselt, mida neilt oodata ja kui palju neilt võib üldse oodata. Võt. Äkki siit kohe ka võib-olla juhendaja aspektist või arsti aspektist, et kas te oskate kommenteerida, et kas peaks siis neljanda-viienda kursuse inimesi kuidagi eristama ja kas on võimalik? Noh, arvastas seda, et tegemist on meie osakonna näol emoga, kus on selline töötempo siis ja haigeid ju pakuvad triaaži õedeks ju, toovad saali ja annavad arstidele üle ja noh, nendele, need on nii palju ja kõigile selgeks, et milliste haiget sa siis nüüd võid abiarstile pakkuda, et me üldjuhul üritame lähtus sellest, et punase ja oranži triaaži kategooriaga haiget abiarstile ei anta. Aga seda, et kas ta on nüüd neljanda või viienda kursuse oma, kas ta nüüd võib võtta seda seljavalu või radikuliidiga patsienti või seda peavaluga patsienti, siis pigem siin saab siis ju, meil ei ole konkreetsed juhendajaid ühelgi abiarstil. Nad lihtsalt on tööl ja siis nad küsivad vanema kolleegi käest, kui on küsimusi. Et kahjuks jah, et meie poliitika on see abiarsti suhtes tõesti, et use, abuse and reuse, et see on tõesti asendamatu tööjõud meie jaoks, et ma arvan ka üle eestiliselt tegelikult ilma abiarstid, et tegelikult meditsiinisüsteem oleks juba ammu kollapsis tegelikult. Et võib-olla Tartu Ülikooli kliinikum on äkki ainukene haigla, kes suudab veel toimetada ilma abiarsti jõudud, et aga kõik Tallinna haiglad ja ka maakonna haiglad ja väga, väga paljuski toetavad lihtsalt ainult abiarstide tööjõule. Vähemalt emotasandide osakondas võib-olla olukord teine, et seda ma oska kommenteerida, aga emotasandil kindlasti. Et igasugused juhendid on loomulikult väga head, aga need on väga keeruline välja töötada, et see oleks siis juba, noh, Soomes on väga hea, on see tervesport, eks ju, kus sul on kõik juhendid kirjas, et ideaalne oleks see, kui Eesti suudaks endale ka hankida selle tervesporti ja selle tõlkida eesti keelde, sest seda otsas peale hakata näiteks, noh, kõik asjad seal loomulikult sobi meie jaoks, ma ise ei ole Soomes kunagi töötanud, aga noored, kes on rääkinud, on see lihtsalt tõesti puus punaseks kõik juhendid, kuidas käsitleda, et see on väga hea, aga kõiki juhendid hakata tegema, noh, nii-öelda patoloogiate kaupa abiarstidele ma ei kujuta ette. Arvestas seda, et meie arstidele ei ole ju ette nähtud enamast tead mind töötunde, eks ju. Et kui sa töötad 1,0, siis sa töötadki 1,0
nii-öelda arstina, ravid haiged, eks, aga see muu ravijuhendite koostamine, igasugustes töögruppides osalemine, et see ju tuleb puhtalt nii-öelda oma vaba aja arvelt ja see lõpuni seda ei ole võimalik, siis seda inimesed põlevad läbi. Ja noh, abiarstidega on ka see lugu, et ma võtsin, et küsisin meie personalis siis, et palju meil on abiarste olnud kokku PERH-is. Et esimene siis tööleping siis vormistatigi 12.06, 10 aastat tagasi. Ja meil on olnud selle jooksul PERH-is 214 abiarsti, kellest 76 on olnud EMO-s. On ja praegu kehti on olnud ja on. Ja mis on kõige kurvem, et miks me hakkasime need abiarste üldse võtma, mitte sellepärast, et sellel hetkel meil ei olnud nii suurt ülekoormust ega nii suurt tööjõupuudust, vaid just sellepärast, et me saaksime EMO-le järelkasvu. Ja selle 76 abiarstist on tegelikult EMO residentuuri, vist üks on lõpetanud, üks vist on residentuuris ja üks astub see aasta. Nii et põhimõtteliselt, et noh, üldse on teada, et erakorralise meditsiini eriala on kõige suurema läbipõlemisega eriala üldse maailmas. 2021 tehtud uuringu kohaselt Ameerikas oligi 60% erakorralise meditsiini arstidest on läbi põlenud. Ja nagu ja ilmselt nagu see statistika näitabki, kui palju nendest abiarstidest astub EMO residentuuri, siis me eraikult põletamegi nad juba läbi enne seda. Et võib-olla teistest haiglatest on parem statistika, aga meie statistika on kohutavalt kurb. Nii et pigem peaks üldse keelustama. Selleks, et erakorralise meditsiini erialal oleks tuleviku, peaks abiarstide töötamise keelustama EMO-s, sest muidu ei olegi mingit lootust, et tuleb piisavalt järelkasvu. Pikk jutt. Mul on hea meel, et siis ma olen vähem kui kuue pärast sinna EMO-sse suundumas. Aga just see point, mis tuli välja, et tegelikult tänu abiarstidele meil mingil määral siis see tervishoiusüsteem püsib. Et me oleme väga väärtuslik tööjõud. Kuid tegelikult noh, abiarstindusüsteem loodi pigem sellele eesmärgile, et me saaksime head kogemust ja saaksime praktilist kogemust ning seda juhendamisel. Aga praegu meid käsitletakse kui tööjõudu, kuigi meil võib-olla ei ole piisavalt pädevad teadmised selle jaoks. Et võib-olla siit Urmas Sulele kohe Haiglate Liidu juhetajale, et soovitake kommenteerida seda, et mis positsioonis abiarst on ja kas siis tõesti abiarst hoiab seda tervishoiusüsteemi üleval. Võib-olla ma hakkaks algusele küsimus, et mida teha, et viiendat ja neljandat kursust eristada, noh. Projekt oli siin ju laual, et tuleb nimetada üks eriabi arstiks, algatada pilootprojekt ja siis saab varsti asi tehtud. Aga nüüd kui see teispoolt mõelda, et ma natuke läheks laiemaks. Ma muidugi on Kristiinaga väga nõus ja ma ise olen väga seda meelt, et just EMO on see koht, kuhu me peaksime kõik arstiteaduskonna üliõpilased mingil hetkel suunama, et nad seal ära käiksid, sest et meil on nagu üldine trend ja see ei ole mitte enn tervishoius, et me nagu valmistame kõiki inimesi ette siukses mugavusametikohtadeks, kus kõik on ette reguleeritud, vastutus võtan nii palju kui noh, ise tahan ja töö teevad teised ära, et ja siis peamine meil on pühendana muidugi isiklikule arengule ja perele. Et noh, et meil on ka siin olnud väljakutsed, et kõik soovivad eriala seltsi. President inauguratsioonil ütles välja, et tema võitleb siis oma inimeste siis õiguste ja vabaduste. Siis ma mõtlesin, aga kes see idioot on, kes siis selle orja poole ja kohustused enda peale peaks võtma. Et tasakaal on oluline. Selles mõttes, kes arstiks on õppinud, siis minu meelest on hästi oluline, et kui sa sellesse ametisse või hakkad seda ennast ette valmistama, et siis sa pigem mõtled selle vaatega, et sa tahad kohustusi võtta, mitte sellepärast, kuidas neid siis eirata või kuidas siis kuidagi väristada. Ja see, et värin on, see on nagu näitlejal ja laulja, et kui lavale tuled, väike värin peab olema, aga sellest peab nagu tahtma üle saada. Ja värinaga võib ka päris hästi esineda, sest et arstiametis nüüd värina puudumine võib tekitada väga suuri probleeme. Aga nüüd, kui sisu pole minna, siis noh, kui vaadata nüüd raviasutuse poole pealt, et nagu Kristiina ütles, et jah, tahes tahtmata, kui sul on õppes olevad inimesed, tervishoiusektoris on teada, et meil tööjõuga priisata ei ole, siis tahes tahtmata selleks, et mõlemad pooled saaks nagu otsad kokku, et üks tahab tulla õppima,
kusagile ja teine pool tahab , et mingi osa tööd saaks ka selle käigus tehtud , et noh , nagu sepp võtab selli ju sellepärast , et sellist talle ka kasu on ja sel aastate jooksul saab aina keerukamaid ülesandeid . noh , see on tervishoiusüsteemis niimoodi töötanud ja peaks tulevikus ka edasi töötama . aga arvestame sellega , et noh , eeldada seda , et meil on nüüd mingi ports noori arste , kes tahavad tulla kuhugi mingil suvalisel ajal , et seda , sellist süsteemi ei ole võimalik ehitada . me peame ehitama ikka sellise süsteemi , et meil on noh , näiteks ühe haigla EMO ja seal on planeeritud üks koht abiarstile ja see koht peab kogu aeg täis olema . et me peame saavutama , siis on tegelikult võimalik tekitada selline funktsioon , mida sa noh , reaalselt täidad mingi konkreetse pädevusega inimesega ja talle tekivad omad ülesanded , mis on nagu selge , võimalikult selged nagu õiguste ja kohustuse poole pealt . aga noh , seda nüüd sihukese tänase korralduse pealt on päris raske teha ja praktika ja siis praktilise töö ühendamine . ma olen tuhat korda sellega ka nõus , et see , mis nagu seal oli , et kuidas siis praktika ajal saada ka tasu , et iseenesestmõistetav , iga inimene tahab nagu tasu saada . aga noh , oluline on teiselt poolt ka aru saada , et noh , tahes-tahtma sisseelamisperioodis inimese väärtus kollektiivis on oluliselt väiksem kui see , kui ta on juba sisse elanud ja midagi oskab . noh , see tegelikult kaudselt tuli välja ka . et noh , tööandja või haigla või ükskõik millise terviseasutuse poolt vaadates on nagu oluline , et meil oleks nagu noh , tervikuna ka pilt ees , et kuhu , keda ja millisel ajal ja mulle väga meeldib see , et kui alguses see kuuenda kursuse praktiseerimine käima lükati , siis tegelikult oli see ülikoolipoolne sihukene nagu esimene üleskutse , et tudengid läheksid Tartust Tallinnast kaugemale ja see muideks alguses töötas jube hästi  et nad näeksid , et Eestis on tervishoid mujal ka , et Virus ja Võrus on ka täiesti elavad inimesed olemas , et sinna võib-olla tulevikus ei satugi kunagi , et ma isegi ei mäleta , kuna viimati Narvas sai käidud . et ta oli selline ja noh , nüüd kui me suudaksime mingil moel seda võrgustumisprintsiipi hoida , siis on see hästi-hästi hea . ehk siis , et me mõtleme ka siin sellest , et abiarstil peaks olema ikkagi just juhendaja olemas , ma saan aru , et see on siis see ideaal , millest me räägime , aga see ei ole praegu praktika . No järgmise küsimuse peale , et loomulikult me kõik tahame , et kõik tahavad , et ema , isa ka oleks olemas , aga vot alati ei ole ja juhendaja tähendab seda , et kui sa oled noh , abiarstina tööl , et siis selle õppe mõte ongi see , et sul on noh , ütleme see noh , sihuke klassikaline mentori-mentee põhimõte on ju tervishoius kogu aeg eksisteerinud , eksisteeribki täna , aga nüüd kuidas seda ära reguleerida , et mis on siis nagu juhendaja roll ja mis on siis õpilase , see sõltub alati väga palju ka siis sellest õppurist ja juhendajast . et tuleb mõista , et juhendajad on erinevad inimesed , loomulikult me püüame neid selles mõttes standardiseerida , et ülikool sealhulgas aitab välja õpetada , et millised kompetentsid peaks nendel inimestel olema , kes tegelevad kas siis residentide või üliõpilastega . aga noh , teine pool on see , et täpselt samamoodi eeldab see ka vastutulekut siis teiselt poolt ehk siis üliõpilase või õppuri poolt . aga kuidas siis , kui me räägime nüüd osakonnast , et kuidas osakonnas on määratud abiarsti juhendamine nüüd näiteks EMO osakonnas ? Ja kas sellele pöörate tähelepanu ka , et siis abiarst saaks selle abi , mis tal nagu vaja on vajadusel ? Et abiarstil ei ole eraldi juhendajat , et abiarsti nii-öelda toimetamist manageerib osakonna juhataja . et arvestades seda , et abiarstid käivad ju tööl näiteks nädalavahetustel enamikel ajast , siis ei ole ka osakonna juhatajat majas , eks ju . ja siis ta jääbki nii-öelda nende valvearstide juhendada , et loomulikult küsimuste korral saab ta alati pöörduda oma juhataja poole , kui juhataja on olemas . Kui juhatajat ei ole , siis ei saa juhataja poole ka pöörduda . aga noh , plaanis on , praegu õnneks on meil positiivsed arengud , et meil Kristel-Liis Põder , kes on värskelt lõpetanud EMO arst , tema väga hingelähedaseks teemaks on abiarstindus ja ta praegu ongi koostamas nagu eraldi sisseelamisprogrammi , millega on siis plaanis , tal koolitusprogrammi , millega on plaanis siis alustada augustist . et tal on ette nähtud ka eraldi töötunnid sellega tegelemiseks , et üritame liikuda nii-öelda moodsama maailma poole ja loodetavasti vähemalt siis meil jääks nagu Kristel-Liis abiarstide mentoriks , et aga ei ole ka kogu aeg tööl , eks ju . et paraku valvetöös sa ikkagi pead küsima nii-öelda vanemalt kolleegilt seda , et sa ei saa sundida näiteks
EMO arsti töötama ainult laupäeviti, pühapäeviti, täpselt need laupäevad, pühapäevad, kui see konkreetne abiarst saab tööl olla. Lisaks meil on ainult üldse EMOs 3 täiskoormusega töötavad arsti järele jäänud. Et ülejäänud on kõik väiksema koormusega töötavad. Lisaks on jagatud erinevate tsoonide vahel. Küll kabinetis, küll intensiivravisaalis, aga abiarsti tööpõld on meil üldjuhul on üldsaal või siis kirurgi ja vastuvõttu tuba, kus ei ole nagu nii keerulisi patsiente. Asi vähemalt midagi liigub tänu Kristel Liisile. Väga tore kuulda, et ma kuulsin, et on siis erinevad soonid ja siis kuskil võtab siis abiarst vastu natuke kergemas soonis. On nii siis perhis jaotatud? See on niimoodi, et kui on kirurgia huviline abiarst, siis me vormistame ta tööle. Juba enne see tööle vormistamist üldjuhul nad käivad õppimas, eks ju, kellel on juba olemas mingi kirurgiline kogemus, kes tahab töötada kirurgiliste patsientidega, kes on juba käinud kuskil punnikesi avamas ja küünekesi lõikamas ja kõhtu katsumas, eks ju. Aga noh, niisama, et esimene päev ta tuleb tööle, me paneme ta üksinda sinna läbivaatustuppa valvesse, et sellist asja ei ole. Et küll saalis, kus on palju arste koos, palju residente, üliõpilesi, et saalis küll ta nii-öelda alustab kohe tööd, et endem tutustakse süsteemitele selgeks, kuidas EMO infosüsteem töötab, kuidas Ester töötab. Ja üldjuhul siis abiarsti siis juhendab ka, noh, nii-öelda kaudselt on siis juhendaks see arst, kelle siis smart ID-ga või mille iganes mobiili ID-ga ta logib siis digilukku sisse, et näha digiloos toimuvat, et ilma digiloota ei ole võimalik töötada. Me jõudsime siis juhendajateni ja kaudselt juhendajateni, aga tegelikult kui me nüüd räägime seaduslikult, et siis kes vastutab abiarsti nii-öelda töö eest? Võib-olla Heli tahab nimetada seadusest, kuidas see kirjas on. No seaduse järgi abiarsti olemas ei ole. Seadus räägib üliõpilaste puhul tervishoiuteenuse osutamisel osalemisest. Ja seda jah, aastast 2010. Üliõpilased kindlasti töötasid ka enne seda. Ja tööandja otsustas siis sõltuvalt sellest, mitmenda kursuse üliõpilasega tegu oli, mis moodi seda üliõpilast sai rakendada. Ja see vajadus reguleerimise järgi tegelikult tekiski seoses digimaailmaga. Ehk et tekis see olukord, kus tõesti noh, tegelikult ei ole ju okei, kui keegi kasutab kellegi teise ID-kaarti selleks, et dokumenteerida või vaadata dokumentides olevat tervise infot. Et siis istusimegi koos arstiteaduse üliõpilastega maha, arutasime läbi ja panime siis õigusakti kirja selle piiri, et jah, 4. Kursuse läbinud arstiteaduse üliõpilane võib osaleda tervishoiu teenuse osutamisel. Ja seal samas seaduses on ka olemas säte, mis ütleb tegelikult, et selle üliõpilase tegevuse eest vastutab juhendav arst. Kas see on siis üks kindel juhendaja või on igapäev erinev juhendaja, see on nagu tööandja korraldada. See on selline töökorralduslik küsimus, kuhu nagu seadus otseselt ei sekku. Aga selle terminoloogiaga ongi nüüd tegelikult selline väike probleemikene kerkinud, sest et on meie poole pöördunud Haridusteadusministeerium ja veel mõned, sest inimesed on leidnud, et see termin abiarst, eriti kui ta on nagu inimesel rinnas, et see on eksitav. Ja see ei olegi nagu seaduse teema, see on tegelikult selline noh, lihtsalt käibes tekkinud termin, mida kasutatakse, aga noh, tegelikult me ju kõik teame, et üliõpilase puhul me ei saa rääkida arstist, ta võib olla arsti abiline, aga termin abiarst võib tekitada inimestes eksitava tunde, et tegu ongi arstiga, mis ju tegelikult nii ei ole, et paraku tervishoiu töötajate puhul on meil tegemist
selliste üle-euroopaliselt reguleeritud kutsetega. Neid kutseid, mis on reguleeritud ja kaitstud kutsed, on väga vähe. Peale arsti, õe, ämmaemanda ja hambaarsti on selliselt reguleeritud veel vaid ka arhitekt ja insener. Ehk et siis kõik sellised elukutsed, mille puhul see, et õppe vastaks teatud ühtsetele nõuetele, teatud kindla diplomiga inimesed ainult tegutsevad sellel alal, et need on need valdkonnad, kus siis on ta selliselt reguleeritud. Ja sellepärast kolleegid haridusministeeriumist rõhutasid väga, et sellise termini kasutamine ei peaks jätkuma nii. Ehk et see peaks vastama sellele, mis selle mõte tegelikult on. Tegelikult me räägime üliõpilasest, kes töötab. Ja teine võib-olla aspekt, millele ma tahaks tähelepanu juhtida, on võib-olla see, et me räägime töötavast üliõpilasest, kes töötab selleks, et natuke raha teenida ja selleks, et ka praktikat saada loomulikult. Ja tööandja poolne huvi on see, et see noor inimene teeks seal teatud tööd, mida on haiglale vaja. Me ei räägi sellel puhul ju, ütleme, arsti üliõpilase õppesse kuuluvast praktikast. Et see on hoopis midagi muud. Õppe osa on ka nii teoreetiline kui praktiline õppe. Aga antud juhul me siiski räägime üliõpilastest, kes on soovinud töötada ja kes on läinud tööle. Mitte õppe osaks olevast praktikast. Loomulikult töötamine ongi praktika üliõpilase jaoks ka, aga me teame ju ka, et mitte kõik arstiteaduskonna üliõpilased ju ei lähe tööle. Et võib-olla selline juriidiline nüanss siia juurde. Kui me lähme nüüd korra tagasi selle termini juurde, siis see on tõsi, seaduses ei ole abiarst defineeritud ja sellist tegelikult mõistet nagu seaduses ei eksisteeri. Küll aga kollektiivleppes siis defineeriti abiarst, kui siis ongi siis, nagu seaduses on kirjas siis, et üliõpilane, kes osaleb tervishoiuteenuse osutamisel. Kas siit, kui nüüd haridusministeerium ütleb, et see on väga halb termin, kas neil on äkki mingi parem pakkumine, et mida me siis saaksime kasutada, sest kuidagi me ju peame ennast defineerima, kas ma siis ütlen, et ma olen üliõpilane, kes töötab, mis on juba pikk ja kohmakas ja tegelikult täpselt ei anna aimu ja mina tegelikult ka arstiteaduse tudengin, aga viienda kursusel või neljandal kursusel võin ju ka töötada abiaena, et ma ei pea töötama tegelikult abiarstina, et selles mõttes... Et kuidas siis nagu see parem võib-olla mõiste oleks selle jaoks, et defineerida, kes me üldse oleme? Kas see on mingit pakkumist? No ma arvan, et ma ei hakka nüüd seadusemuudatusi või parandusi või ütleme pigem küll jah, haiglates kasutusel olevaid ametikohtade nimetusi nagu siin nüüd välja pakkuma. Et võib-olla, kas see võiks olla arsti abi või õe abi samamoodi tegelikult. Õdede puhul kehtib täpselt see sama. Et see on nagu mõtlemise koht ja kokkuleppimise koht ja nagu praktika näitab selline igapäeva elus juurdunud termin vahest nagu juurdub kõvemini kui mis tahes seadusesse kirjutatud juriidilised keerulised terminid, et sellepärast jah, ma olen nõus, see peab olema selline lihtsalt arusaadav, aga see ei peaks viima inimest mõttele, et tegemist on arstiga või et tegemist on õega. Aga siia juurde ju põhimõtteliselt, ütleme, et kui ongi tegemist tudengiga, tal on rinnas nimi abiarst, igal juhul ka praktikal töötades tegelikult peab ju tutvustama ennast ja ka ütlema, et mina olen arsti tudeng, mina olen üliõpilane, mina veel ei ole arst. Või ka arstil peaks olema, eks ole, kohustus patsienti teavitada, et teda ravib üliõpilane, mitte arst. Et ma ei tea, palju see nüüd praktikas jõuab, aga terviseametini igatahes sellised nagu märgusõnad jõuavad, et päris põllul tegelikult ikkagi nagu ei teavita, et siit tuleb ka õiguskantsleri ja HTM-i see nagu mure, et patsient
patsient arvab, et teda ravib juba kvalifitseeritud arst, kes töötabki seal praegu abist, on tulnud kuskilt mujalt, on seal abiarst. Aga noh, reaalsuses ta veel ei ole arsti kvalifikatsiooni kätte saanud, ta on veel üliõpilane. Et siit tuleneb siis see õiguskantsleri ja HTM-i nagu see murekoht. Aga kui seal juures on teavitus, et mina olen üliõpilane, ma arvan, et see võiks ka täiesti piisav olla, sest et õiguskantsleri nagu põhimure tulebki, et eksitatakse patsienti. Et kui seda ei toimu, siis see nimi, mida kasutada, tegelikult ei ole ju nii oluline. Aga palun. Et me noored kolleegid küll väga kenasti on ülikoolis koolitatud ennast tutvustama, et erinevalt vanemates kolleegides siis abiarstid, noh, me ennast kasutavad terminid abiarstid, sest nad on vormistatud abiarstina tööle. Et seda, et kui nad on meil praktikal, siis nad ütlevad, et nad on üliõpilane. Kui nad on meile vormistatud tööle abiarstina, siis nad ütlevad, et nad on abiarstina tööl. Kui nüüd seda terminit ei tohi enam kasutada, siis hakkame siis üliõpilasena vormistama tööle või ma ei, see on juba keerulisem küsimus. Aga lisaks ma pean veel mainima seda, et kogu selle 10 aasta jooksul, ütleme üks aasta vahepeal ma ei tegelenud kaebustega. Et 9 aastat, mis ma olen vastanud kõiki kaebusid, mis tulevad perhemole. Selle 9 aasta jooksul ei ole olnud mitte ühtegi kaebust, mis puudutaks abiarstid või üliõpilaste tegevust. Mitte ühtegi. Et järelikult ikkagi kuidagi toimib see juhendamissüsteem, et me ei lase neil infarkte ära saata või nad on ise nii targad, et seda ei toimu. Et nad oskavad õigel hetkel konsulteerida, et tõesti, et see tegelikult see, et ei ole mitte ühtegi kaebust, eriti tervishoiu kvaliteeti, veel vähem suhtlust puudutavaid kaebusi. Vähemalt võib-olla on kuskile tunnud mingid kaebekirjad ministeeriumitesse, mis ei ole meieni jõudnud, aga nii vähemalt regionaalhaigla EMO-s on olnud nende aastate vältel. Aga kui midagi juhtub, siis vastutab teenusosutaja. Et selles mõttes tuleb aru saada, et abiarst ei vastuta siin juhul. Ja, sellest me oleme täiesti teadlikud ja meil lähevad kõik digiepikriisid, lähevad doktor Novaki nimel digilukku, nii et ta vastutab kõigest. Meil oli siin publikus ka küsimust, kommentaari. Aha, kas meil on siin mikrofoniga? Tere kõigile. Mina olen Taavo Seedre. Mina siin praegu esindan Eesti Hambaarstide Liitu. Olen töötanud ülimalt kaua aega ülikoolis õppejõuna. Töötan siia maani. Olen ka tervishoiu kvaliteedikomissioni liige Sotsiaalministeeriumi juures. Ja siin, kui nüüd sellele asjale läheneda ka hambaarsti seisukohalt, siis pilt on hoopis erinev. Asi on selles, et kui üliõpilane töötab näiteks EMO-s, siis seal on ümber palju õdesid, arste, igaühest saab küsida. Kui hambaarst töötab, siis ta on üksinda kabinetis koos assistendiga, kes võib olla loomulikult targem kui ta ise. Nüüd ma vaatan seda olukorda sellest aspektist, et kas abiarst või arsti abi. Teatavasti hambaravi on kohutavalt kallis. Hambaarstid on kõik röövlid. Ja siis tuleb üks röövel veel juurde, kes nimetab ennast abiarstiks. Kus juures? Pange tähele. Arstiks. Abiarstiks. Mis kahjuks eksitab patsiente, kes peab selle protseduuri kinni maksma. Kui me võtame eeskuju Soomest, näiteks selle EMO igasugused juhendid, siis põhimõtteliselt Soomes ei nimetata mingiks abulaislääkariks inimest, kellel ei ole arsti kutset. Ehk Soomes üliõpilased on kandidaadid. Te olete kindlasti seda kuulnud. Kõik on kandid või kandidaadid siia maani. Ehk Eesti Hambaarstide Liidu ettepanek ja ka
meie stomatoloogia instituudi või hambaarstiteaduse instituudi ettepanek on siiski mitte rõhuda sõnale arst, vaid nimetada arsti abiliseks. Meie ettepanek on abiks. Meie ettepanek on ka veel see, et kui üliõpilane töötab suuremas kollektiivis, nagu näiteks EMOs või ütleme kirurgia osakonnas operatsiooniblokis või kuhu ta iganes assisteerima tuleb, siis tema sildi peal või selle rinna sildi peal peale selle, et ta on arsti abi, peaks olema ka juhendaja nimi. Kui juhendajad kogu aeg vahetuvad, siis loomulikult on seda suhteliselt keeruline organiseerida, aga minul on olnud ka niisugune olukord, kus tervishoiu kvaliteedikomisjoni laekus kaebus, kus ühel laupäeval ühes Tallinna kliinikus hakkas tegelema hambaga üks arst, teisel laupäeval tegeles, tähendab mitte arst, vaid üliõpilane, teise laupäeval tegeles teine ja kolmandal laupäeval üliõpilane eemaldas selle hamba, mille peale patsient ütles, et ta on juba üle 200 euro selle hamba eest maksnud ja nüüd eemaldati see hammas. Mis pärast? Mis tekitas? Ma ei hakka siin ütlema või lahkama teile, kas see oli õige seda eemaldada või mitte, aga iseenesest pretsedent oli niisugune. Tähendab, see ei ole õige, et või õigemini tuleb välja, et kui ikkagi üliõpilane ei oma võimalust kogu aeg nii-öelda oma juhendaja käest saada konsultatsiooni ja kuna mina õpetan põhimõtteliselt noh, enamasti praktilised tööd on mul viienda kursuse üliõpilastega. Ja eriti praegu, kui nii-öelda kontaktõppe oli häiritud seoses selle õnnetu COVID-iga, siis üliõpilaste oskused on võrreldes sellega, kui nad said kontaktõppes olla eelnevatel aastatel noh, tunduvalt kauem, kui olid need kaks COVID-i aastat, siis üliõpilased on väga ebakindlad. Ja ausalt öelda, teinekord tekibki nagu mure, et kõiki ka elementaarseid asju, kuna neil puudub kogemus, nad küsivad. Kuidas on see võimalik näiteks mõnes hambakliinikus, kus arstid töötavad kõik eri kabinetides. Ja siis, kui üliõpilane tõuseb jälle patsiendi juurest püsti, läheb teise kabineti, küsib, aga mis ma nüüd teen? Tulge palun vaadake, mis põhimõtteliselt on ju täiesti okei, et juhendaja peab vaatama, aga seal tuleb ka arvestada sellega, et see võtab aega ja kogu aeg ei saa ju juhendaja silm seal kõrval olla. Ja tuleb arvestada ka veel seda, et patsient maksab. Mujal meditsiinis on väga hea töötada sellepärast, et keegi teine maksab. Pole probleemi. Hambaarsti juures maksab patsient ise ja sellepärast on hambaarstide liit ikkagi väga selle vastu, et patsienti eksitatakse terminiga abiarst, vaid ta peaks olema arsti abi. Ja teine asi veel, et ka me praegu oleme alustanud nii-öelda hambaarsti õppe pikendamise protsessi, kuidas see HTM-iga õnnestub, oleme skeptilised, aga tegelikult peaks ülikool ikkagi andma, kuna hambaarst lõpetamise järgselt omab kõiki arsti õigusi, siis ülikool peaks andma tunduvalt rohkem praktilist kogemust arstile. Me ei ole vastu sellele, et hambaarst töötab viiendal kursusel stuudiumi kõrvalt. Muidugi praegu on stuudiumid väga head, kui mina olin omal ajal üliõpilane, siis meil oli ka laupäeva lõppetöö. Nüüd üliõpilased kaovad ära juba reedel. Oi, ma pean minema ükskõik kuhu kliinikusse tööle. Ei, ma küll ei saa tulla, rääkimata muidugi laupäevast. Võib-olla on teil minu sõnavõtu kohta vastuväiteid. Aga hambaarstide liidu ja hambaarstiteaduse instituudi seisukoht on niisugune ja ka minu oma.
Aitäh. Jah, hambaarsti töö iseloom on väga erinev. Ma näen, et seal on kommentaar või küsimus. Ma loodan, et see on hästi kiire. Hästi kiiresti. Ohoo, arstikood, jah. Synbase siis kõigile sai nimetatud. Ohoo, tuleb juba põnevaks läks, aga teeme hästi kiire kommentaari ja siis me saame rääkida võibolla arstikoodist. Ja tere, mina olen Hele Esma, mina olen anestesioloog intensiivraviarst ja olen usutanud natuke ka juurat. Olen siis õigusteadus lõpestanud. Minu kommentaar on nagu see, et definitsioon definitsiooniks, kas see on legaal definitsioon, on meil abiarst, muu abistavarst, mis iganes. Esimene asja on see, et me osutame tervishoiuteenust nõusoleku baasil. Kui me läheb tudeng osutama nõusolekut, või tähendab tervishoiuteenust ja ta ütleb, et mina olen abiarst ja ma olen tudeng ja patsient on sellega nõus, siis see on okei. Kas sa oled abiarst, kas sa oled tudeng, arst, resident, kes iganes, on ju, et kui sul on... See on meie tervishoiuteenuse osutamise, see on primaarne, küsida nõusolekut, on ju. Kas see legaal definitsioonis on, mida ta on, see ei oma tähtsust. Sisu, tervishoiuteenuse osutamine sisu on ikka sama. Kas lõikab seda, paisat avab meil kirurg või on see abiarst, kui patsient on nõus, siis see on täitsa okei. Aitäh. Aitäh. Ehk siis ma arvan, siit saavad jätkuda arutelud võibolla EAS-i ja teiste organisatsioonidega või sotsiaalministeeriumiga, et kas me hakkame seda siis mõistet kuidagi looma või jääb nii nagu ta on praegult. Aga ma arvan, et see on siis tuleviku arutelu ja siin me saime kindlasti väga head sisendid selle jaoks. No nii, Neve, palun. Jaa, et nüüd ma siis... annan ka arstide liidu vaadet vahepeal, et arstide liit on oma vaidlustes need asjad ära vaielnud ja just nimelt nii nagu Ele ütles, et ei ole vahet, mis on selle definitsioon. Et me leiame, et me peame austama oma noori kolleege ja on ja see nimi võib tal täiesti olla abiarst, et selles mõttes, et ükskõik, ma olen siis ma vanemarst või olen ma tervishoiuteenuse osutaja asutusena, ma võtan selle vastutuse ja mina juhendan ja mina luban teda. Ehk et see on meie vanemate kolleegide vastutus lubada abiarste juurde ja ma arvan, et see definitsioon ei ole oluline. Aitäh! Ja arstitudeng tahab ka sõna sekku öelda, sest kõigil on see vist väga põletav teema. Ja mulle tundub, et me tegelikult räägime kõik täpselt samast asjast. Mis on oluline oleks see, et vahet pole, kuidas me nimetame, et patsient saab aru, kes seda ravib. Me võime öelda selle kohta abiarst, aga me peame täiesti kindlad ka abiarstina ise olema, et see patsient saab aru, mida see abiarst tähendab. Et ma ei ole doktor, ma olen üliõpilane. See on nagu see A ja O ja loomulikult lõpuks mingi vanem kolleeg võtab selle vastutuse, aga ka patsient peab teadma, kes teda ravib ja seda ka siis hambaarsti liidu esindaja siin tegelikult alguses kohe ütles minu arust. Aitäh. Ma nüüd
natukene hüppan teise teema peale , et ma arvan , sel teemal me saime üsna põhjalikult arutada ja väga palju erinevaid mõtteid saime . küll aga kõik olid üsna ühte auku , aga väga hästi , see tähendab , et siis on üsna selge see asi . Nimelt sai siin mainitud PERHi emaarsti poolt , et tegelikult tudeng ei saa ligipääsu digiloole . on ju ? ja meil on olnud see mure pikalt , et tudengid siis logivad sisse teise arsti , noh arsti tähendab kontolt ja siis saavad ligipääsu retseptikeskusesse , digiloole ja nii edasi , mis iganes vajalik on , et siis antud patsienti hinnata ja ka visiiti teha . ja siis me kirjutasime TEHIK-ule , kes on siis Tervise ja Heaolu Infosüsteemide Keskus . ja no me oleme nendega palju kirjutanud ja kirjutasime taaskord , et milles on jama , et TEHIK nagu ütleb , et tegelikult peaks igal pool see võimalus olemas olema . ja siis me saime neilt ametliku vastuse , ma nüüd loen paar lauset ette . et tervise infosüsteemi arendati funktsionaalsus abiarstide päringute tegemise võimaldamiseks 2018. aasta sügisel . sellest ajast alates on mitmed haiglad oma infosüsteemide arendajatel lasknud abiarstide jaoks vajalikud arendused ära teha . kui abiarst tööandja tarkvaras seda funktsionaalsust ei ole , tuleb küsida ja loodetavasti on küsimus lihtsalt seadistamises . see funktsionaalsus on kindlasti olemas järgnevates enam kasutavates tarkvarades HEDA , LISA , EHL , eHealth . juhul kui tarkvaras see funktsionaalsus siiski puudub , tuleb see arendajalt tellida  ja lisaks on 2018. aastal siis saadetud arendajatele ka arendusjuhend selle jaoks . ja siit ongi küsimus , et nagu me kõik peaksime saama siis ligi , ükskõik mis haiglas olles , ükskõik mis ametis olles , et peaks olema võimalus , et me saame digilugu vaadata . ja võib-olla ma küsin  kõige enam Helipalust , et üle ka , et lihtsalt seaduslikult , ma saan aru , Sotsiaalministeeriumi poolt , meil on loodud võimalused , et me saame ligi sellele informatsioonile . kui see üliõpilane , kes osaleb tervishoiuteenuse osutamisel mm-hmm. , olles juriidiliselt korrektne mm-hmm. , on ühtlasi tööandja poolt registreeritud tegevuslubade registris ehk et tegevuslubade registris on näha , et selles asutuses töötab see üliõpilane , siis on tal seaduslik õigus ka ligipääsuks tervise infosüsteemile . nii et ja kõik küsimus , kui ta ei pääse , on puhtalt tehniline . ehk siis ma eeldan , et noh , ma ei tea , kas nüüd PERHist on kommentaari , et kas te teate , miks siis teie siis üliõpilased ei saa ligipääsu digiloole ? ei oska seda kommenteerida , seda on aastaid palutud IT-lt ja sinna me ei ole jõudnud . ei oska rohkem kommenteerida , viimased aasta aega ei ole palunud enam . aga võib-olla siis Urmas , sulle küsimus , et just haiglate poole pealt , et kas oleks võimalik süsteemselt kuidagi haiglatel oleks valmidus arendada siis seda infosüsteemi abiarstile funktsionaalseks kasutamiseks haiglate poolt süsteemselt . aitäh , aga sa oled ise selle küsimusele ju selle vastuskirjas vastuse ära lugenud . ehk tegelikult minu teadaolevatel andmetel , ma võin nüüd eksida , aga ma arvan , et ma ei eksi , et peale PERHi sarnast probleemi mina ei tea , et kusagil kellelgi oleks  et aga teistpidi , vaata , aru tuleb saada ka sellest , et noh , aeg-ajalt noh , sellised IT-arendused tunduvad juba lihtsad , et seal võib olla , aga ma üldse ei alahindaks seda , et mõnel konkreetsel terviseasutusel võib olla see põhjendatud probleem . et ma ei tea , mis see probleem on , aga ma ei tea ka , et see nagu valdavalt praegu probleemiks oleks , seetõttu ma ei oska midagi muud vastata . hästi , et siis kui abiarst ikkagist ei pääse ligi , siis . Läheb arendajate juurde , haigla arendajate juurde ja nõuab seda või kuidas nüüd see protsess käib ? äkki ma natuke täpsustaks ikkagi , et minu ettepanek on , kui me teeme diskussiooni , siis meie mõte on nagu tuua selgust .
et kui meile tundub , et see selgus ei asu praegu hetkel siin noh meie hulgas , et siis võib-olla siin ei ole mõtet , muidu me tekime nagu poliitikud arutasid näiteks seda Eesti kaitsevõime tõstmist , et igaüks juba ütles , millist raketti peaks ostma . et see ei ole hästi mõistlik , noh samamoodi kui me eelmist arutasime , jõudsime ilusti tulemuseni , et abiarsti , isegi abiõde ei ole väga halvad terminid , et on palju hullemaid termineid Eesti tervishoius , mis täiesti elavad ja võivad ka eksitavad olla  et mulle tundub , et me nagu siit saalist praegu selle teemaga ei saa nagu sellist vastust , mis rahuldaks ei kuulajaid , küsimuse esitajaid ja ka mitte vastajaid , et kui see probleem on , siis tuleb lahendada seal , kus ta hetkel paikneb . okei , aga on läbi käinud ka teema või küsimus , et luua siis arstitudengile , kes on neljanda kursuse lõpetanud ning kuni kuuenda kursuseni luua talle ajutine tervishoiutöötaja kood  see noh , mõte on läbi käinud lihtsalt sellepärast , et võimaldaks abiarst , siis arstiteaduse üliõpilast paremini jälgida nende tööd , et ja kui palju neid siis arstiteaduse üliõpilasi on tööl ja võib-olla ka paremini oleks kontrollitud terviselubade register . aga need on lihtsalt mõtted , mis on läbi käinud , aga siit võib-olla just nagu Terviseametile küsimus , et kas see lahendaks mingeidki murekohti või tegelikult see on lihtsalt , oleks lihtsalt kood , mis ei anna meile mitte midagi erilisemat juurde . no pigem see on vastu küsimus , et mida te sellest koodist ootate , et noh , tegelikult Terviseameti vaates kui tudeng hakkab teenust osutama haiglas , siis tegelikult teenuse osutaja peab ta oma tegevusloal juba ära märkima , nii et Terviseametisse need andmed tulevad , palju siis nii-öelda selles abiarsti rollis kuskil arste töötab ja need on tegelikult ka küll statistiliselt ta kenasti praegu välja ei jookse , aga iga tegevusloa avamisel , kui te seda vaatate , seal peaks ikkagi see töötaja seal juures juba märgitud olema , et selles vaates ta tegelikult noh , meie lauale tuleb . aga nüüd noh , arstikood tõenäoliselt annab teisigi võimalusi , mida teha , eks ole , et siin me juba räägimegi sellisest nagu kas mingisugusest poollitsentsi väljaandmisest , et sul juba tekib mingisugune kood , mille põhjalt ka võib-olla retsepti anda või või töövõimetuslehte võib-olla , et noh , siin tegelikult on juba hoopis teine tase , et siin me räägime juba pädevuste määratlemisest  jah , et tegelikult see retseptikeskuse küsimus on küll nagu varem tõstatunud ja samas ongi see , et ikkagi see arstiteaduse üliõpilane noh , teeb terve selle protsessi ära siis arstide andmetega . tema käsitleb siis seda patsienti ja lõpuks jõuab selle retseptini ja kas ka mingi saatekirjade puhul ja lihtsalt tegelikult siis sellelt arstilt või siis nii-öelda juhendajalt , kes on lihtsalt arst annab oma allkirja , et kas see on üldse kõige õigem , et võib-olla siis peaks siis arstiteaduse üliõpilane enda tegude eest nii-öelda vastutama või panema selle allkirja sinna alla . see on lihtsalt sihuke arutelupunkt , et nagu mis iganes teie arvamus selle osas on . võib vabalt Terviseameti poolt , võib vabalt Sotsiaalministeeriumi poolt . no selles samas TEHIK-u kirjas oli ju , kuna ma ka selle sain , siis ma märkasin , et seal oli ka selgitatud , et kui tervishoiuasutus selle töötava üliõpilase registreerib oma tegevusloal , siis talle ka tekibki kood ja tegelikult seda koodi ju vajavadki ikka ainult need üliõpilased , kes töötavad . Need viienda kursuse üliõpilased , kes ei tööta , neid ei ole minu hinnangul küll mõtet eraldi mingisse täiendavasse uude registrisse hakata koondama , nad tegelikult on Eesti hariduse infosüsteemis olemas . ja kui nad töötavad , tekib neile eraldi kood  just nimelt selleks , et nad pääseksid tervise infosüsteemi , et sellest jääks just tema individuaalne jälg , mitte jah , kasutades mingit kellegi teise ID-kaarti , nii et noh , mulle tundub , et see olukord , kus ta koodi ikkagi saab ainult siis , kui ta tööle läheb ja konkreetse tegevusloaga seotakse , et see ehk on siiski piisav  hästi , kui me läheme nüüd tagasi selle juhendamise teema juurde . ahah , no ma võin anda siis korra sõna ka ja siis lähme edasi . ma olen Tõnis Siir ja Läänemaalt väikestes haiglates töötav arst . mulle praegu tundub , et kogu see saalis hakkab see asi minema nagu detailidesse ja reguleerimisse ja minu arust meil on hästi töötav süsteem ja abiarst on väga hea väljend .
palgaraha , haiglatel on tööjõudu vaja . et need kaks süsteemi kokku panna , kõik see asi töötab . ja minu arust juura ei ole üldse nii kole asi , et sellega igal pool hirmutada ja kõiki reguleerida ja koode ja asju . alati jääb vastutama juhendav arst osakonnas , EMO-arst EMO-s , kui need tudengid meil tööl on . ma tuleksin tagasi veel korra doktor Sule alustatud selle asja juurde , kuidas see kunagi algas , kuuendate kursuse tudengite planeerimine ja need olidki tõesti väikehaiglates ka ja minu arust oli doktor Peetsol plaanitud ka tütarhaiglate külastus tudengitega see aasta , mida Covid ära jättis . aga ma veel kord ütleks , et maksa detailidesse , tulge , teil on tööd ja teil on kohti , kus olla Eestis väljaspool Tallinna Tartut ka . ja väljaspool Tallinnat tasub ka minna ja väljaspool Tartut . aga siin ongi see küsimus või point , mis te ise ka tõite välja , et me tahame kogemust ja on tööjõupuudus . aga siiski on palju tagasisidest tuleb välja abiarstidelt , et siis arstiteaduse üliõpilased , kes töötavad tervishoius . et tegelikult noh , neile nagu see , kuidas nüüd öelda , et neilt oodatakse mingil määral natuke liiga palju ja nad saavad tegelikult nagu vähe juhendamist , et neil on ebakindlus ja tegelikult see ja alati ei ole võimalik nagu abi küsida isegi . et võib-olla nagu tullagi tagasi selle nagu juhendamise poole peale , et tegelikult nagu siis see arstitudeng vajaks juhendamist ja vajaks seda , et tegelikult sellega on arvestatud , et meiega ei arvestata kui lihtsalt tööjõud , kes nüüd teeb , lahendab probleemi , vaid tegelikult see on ikkagist inimene , kes on arstitudeng ja vajaks seda nagu abi , et üleüldse selle tööga alguses hakkama saada , sest kui noh , ülikooli pingist tulla , siis tegelikult kui ühel kursusel on noh , 160 inimest , siis ega me ei saa väga praktiseerida oma õppe jooksul ülikoolis , et nagu neid võimalusi tegelikult ei teki . ja see on see esimene koht , kus me saame seda teha . ehk siis tegelikult me vajame seda juhendamist ja see on ka tulnud väga ka tagasisides välja , et tudengid tunnevad sellest väga suurt puudust . ja ma lähekski siit nagu selle juurde , et kuidas või kas oleks üldse võimalik luua selline süsteem , et tudengid saaksid selle vajaliku juhendamise või sellele mõeldakse või kas meil on tõesti nii suur tööjõupuudus , et pole midagi . hüppa vette , õpi ujuma ja saa hakkama . kuidas haiglas elu on ? No, ma ei oska nüüd öelda , mis on abiarstide tagasiside olnud pereema kohta , et kindlasti on see väga erinev . et valves olevaid arstid on väga erinevad isiksused alati . mõni ei taha üldse rääkida tööl oleva abiarstiga . väga valusad kogemused on abiarstidel just spetsialistidele helistamisel , kui ta peab haiget , konsulteerib EMO-s valves oleva arstiga ja tal palutakse helistada erialaspetsialistile , siis noh , on nii mõnedki pisarates lõpetanud selle vestluse , et elu ei olegi lill , aga see ongi nii-öelda karastumine , et loomulikult me peaksime kõik oskama kenasti suhelda . ja see kõige suuremad probleemid , ma arvan , ongi suhtlusprobleemid ja isiksuste probleemid , et mõni arvab , et abiarst ei ole üldse vääriline vestlema . teine on väga kena juhendaja , väga kena konsultant . aga see ongi läbilõige ühiskonnast , ega meditsiinisüsteem ja ega see arstidiplom ei anna sulle ju üliinimese nii-öelda ja hea inimese ja suurepärase inimese märkirinda , eks ju . et paraku me kõik oleme sellised , nagu me oleme ja ei ole ideaalset , ideaalset ühiskonda ei ole , ideaalset inimest ei ole . ja see ongi nii-öelda valmistumine eluks , et reaalne elu ongi selline , et sa puutudki kokku halbade inimestega , ka kolleegide hulgas paraku . võib-olla siit küsimus siis ka tudengile , kes on ka ise töötanud . et kas siis on olnud mingeid hetki , kus sa oled tundnud puudu juhendamisest või mingist abist või kas on mingi patsient võib-olla siis hinge peale jäänud , kes , keda sa lihtsalt võib-olla oma pädevuse tõttu ei käsitlenud kõige õigemini ? jah , siin puhul ma kommenteeriks seda ka , et tõesti on suhtumist abiarstidesse väga erinevat .
on olnud hetki , kus konsulteeritakse väga hästi , aga on ka neid hetki , kus öeldaksegi sulle , et sina oled abiarst ja sina ära mulle helista residendile . kuigi sa käsitled seda patsienti õigesti , sa oled enne näiteks mingi päris arstiga läbi rääkinud asjad . aga lihtsalt sind vaadatakse madalamalt . aga seoses selle juhendamisega ma tagantjärgi tunnen , et mul on tegelikult päris hästi läinud ja võib-olla sellepärast , et ma pigem olen selline abiarst ja tudeng olnud , kes pigem küsib rohkem kui vähem abi . et ma tõesti tahan olla kindel , et ma teen kõik õigesti . aga mul on ka näiteks sattunudki rindkere valuga patsient kunagi , EKG oli kiirabis korras . kollane patsient toodi abiarstile , täiesti okei . aga kui me tegime EMO-s EKG , siis oli tal juba infarkti nagu tundemärgid . ja kõik lõppes õnneks hästi , ma sain abi , päris arst aitas , kõik toimus väga kiirelt , aga selline olukord võiks tegelikult lõppeda ka teisiti , kui see abiarst ei suuda ikkagi ära tunda seda olukorda . ja samahästi ma olen ka jah tundnud , õnneks mul ei ole jällegi olnud mingit väga sihukest suurt asja , mis oleks hingele kripeldama jäänud . aga suvel oli ka mul sihuke patsient , kes lähisuhtevägivalla all kannatas  ja kõik oli füüsiliselt aga korras , ma tegin talle kõik uuringud , käitusin , ma arvan , õigesti . rääkisin ka temaga kõik läbi , mis juhtus ja kas ta tahab avaldust näiteks politseisse teha . aga mida ta ei soovinud siis sel hetkel , aga nüüd tagantjärgi ma mõtlen näiteks olleski läbinud günekoloogiatsükli , olles veidi rääkinud ka lähisuhtevägivallast , kuidas seda käsitleda . siis ma ikkagi veidi tagantjärgi mõtlen , et võib-olla ma oleksin veel rohkem võinud sellesse süveneda , veidi rohkem endast anda . et mingisugused väiksed asjad on hinge peal ja ma tean ka oma kursusekaaslasi , kellel on veidi tõsisemaid asju ja probleeme olnud , kus kindlasti oleks võinud olla pädevam arst kõrval ja mis võib-olla ei lõppenud nii hästi tegelikult . ehk siis kui me räägime nüüd tegelikult , kas kellelgi on küsimus ? Nevel jah ? ahah , vabandust , aga palun . mul on nagu kommentaar . ma pean ausalt tunnistama , et mul on seda väga valus kuulda . ja kõige valusam on kuulda , et me leiame , et see on vabandus , et meie arstid on isiksused . ehk et ülikooli poolt tegelikult meil on spetsiaalsed täiendkoolitused , iga-aastased , just nimelt ka kõikidele väljaspool suuri regionaalhaiglaid töötavatele arstidele ja ka tegelikult õdedele . just nimelt , et kuidas olla hea juhendaja . ja ma arvan , et tegelikult see on küll nüüd koht , kus me peame võtma vastutuse just nimelt tervishoiuteenuse osutajatena . Meie peame tagama selle , et meie arstid oleksid pädevad juhendama ja tahaksid seda teha . Et me ei räägiks 5 või 10 aasta pärast uuesti sellel samal teemal ja endiselt vabandaksime , et aga arstid on isiksused . aga kuidas me siis saame endale pädevad juhendajad ? Põlvkonnavahetus . Kuidas me saame ? Mina olen oma pika elu jooksul käinud kümnetel koolitustel , kus õpetatakse käituma ja suhtlema ja nii edasi . ja olen tähele pannud seda , et seda inimest , kes ei käitu , ei suhtle , ei suhtu oma kolleegidesse ega mis veel üliõpilastest rääkida hästi . Neid ei õpeta ussi ega püssirohi . ja mingist põlvkondade vahetusest ei ole mõtet rääkida , sellepärast et see käib põlvkondade kaupa . on inimesi , kes suhtlevad , kes on heasüdamlikud ja abivalmid ja on inimesi , kes on nii suure egoga , et isegi oma võib-olla assistendile või õele tere ei ütle . nii et seda ei ole võimalik lahendada . võib-olla ainult siis , kui me ülikooli ütleme , kui me tahame seda arstide hulgas lahendada , siis me peaksime tegema selektsiooni juba nende hulgas , kes arstiteadust õppima asuvad . hästi . okei , me anname sinna ka sõna .
Ja tere, mina Anett Monaveski, peremeditsiini resident. Et kogu seda asja siin kuulates tooks veel välja ühe sõna. Patsient. Et kuulates, no, tundub, et siin saalis viibijad kõik teavad, kuidas see süsteem toimib. Ma kuulan, kuidas nagu inimesed räägivad, et ah, see on alati nii olnud, abiarst, ah, mis juhendamine, kõigil pole ema isagi, kellegil pole elistada, elu kool. See kõik on nii tavaline, see kõik on, ma kuulen oma sõpradelt lugusid, mis toimub emades. Et see on lihtsalt täielik kaos. Ja kui ma nüüd mõtlen, et seda asja kuulaks siin saalides patsiente, no siis appikene. Et kui... Ma arvan, et keegi ei ole pidanud emos sellist vestlust, et tere, mina olen abiarst. Patsient küsib, mis see tähendab? Ma olen lõpetanud 4 kursust. Nii vähe. Okei, veits tekitab muret. Kas teil on kellegi ka vähemalt konsulteerida, küsida? Ei, mis asja nädalavahetus on? Nädalavahetusel arstid ei tööta. Aga ma tahan saada kvaliteetset arstiabi. Kas te mäletate, kõikidel patsientidel on õigus kvaliteetsele arstiabile? Arstiabile. Me räägime ikkagi, abiarst ei ole arst, eks ole. Et see termin on oluline, selle peale peab mõtlema ja patsientid peavad aru saama, kes neid ravivad ja mis tingimustel. Et ma vabandust, ma olen juba nii nagu üles köetud, et veits käsi väriseb. Aga no tõesti, mõelge nüüd natukene selle peale, et kogu seda juttu kuulaks nagu saalides patsiente. Aitäh. Aitäh. See on tõesti plaksutamist väärt. See on hästi hea teema, millega tegelikult me võiks minna patsiendi ohutuse juurde. Sest tegelikult, kui siis patsienti käsitlebki üliõpilane ning üliõpilane, kelle ei ole ilmselgelt võib-olla piisavalt kogemust, et mingid patoloogeid ära tunda mingite raskemate patsientide osas. Ja seetõttu me peakski tegelikult mõtlema, et kuidas sellised olukorda meil õnnestuks vältida, et me ei annagi vähese kogemusega abiarstile siis liiga rasket patsienti. Et see oleks ikkagi meil nagu läbimõeldud süsteem, et nagu inimene, kelle ei ole kogemust, ei saa seda keerulist patsienti. Kas seda vähegi me näeme, et meil õnnestuks seda kunagi mingiski suunas liigutada äkki haiglate liidu poolt või kas või töötaja poolt, ühendaja poolt arstina töötades, et kas... Kuidagi on võimalik ikkagist abiarstidele need patsiendid anna, kes võib-olla ei vaja nii keerulist käsitlust. Minu mõttes sellel oli juba päris algus vastus olemas, et abiarst on meeskonna liige, kes osaleb tervishoiuteenuse osutamisel. Et temal esma vastutust üheski haiglas mingi korraldusega ei saa tekkida või kui see tekib, siis peab olema see kuidagi reguleeritud. Aga... Ma nagu ei tunne ka seda ausates nii suure probleemina. Ma näen pigem probleemina seda, et vaata, kui sa tuled nagu praktiseerima ja sa ainult kardad, et siis on jube raske seda tööd teha. Ja teine asi on selles, et teata, kuna autojuht on kõige ohtlikum. Et kaugelki mitte siis, kui ta on load kätte saanud, et autojuhi kõige suurem risk tekib selles hetkes, kui tal tekib tunne, et ma nüüd oskan. Ja muideks seda ei ole kuskil üheski loa ka reguleeritud, ei ole ka tervises reguleeritud. Et tegelikult see eksimusoht on seal kõige suurem, sest et kui inimene oskab karta, siis ta tegelikult on suhteliselt vähe ohtlik, siis ta ei rakenda pehmelt öeldes ootamatuid sõiduvõtteid. Et mina seda ohtuosutes ei näe väga praegu, et meil siis abiarst võiks sattuda sellesse olukorda, et ta saab nüüd pädevust oluliselt ületavaid ülesandeid ootumatult ja täies mahus, et seda see kindlasti ei teki. Et abiarstina tegelikult on nagu kaks poolt. Üks on see, et sa tuled ikkagi meeskonda, kus on oma kultuur, oma regulatsioonid, kus selle toimetatakse. Teine pool, et mida sulle ülesandeks antakse või usaldatakse, väga palju sõltub sinust endast. Ehk see pool ka tegelikult ei ole ühe selt üleriigiliselt reguleeritav,
et ma tõesti ei näe praegu seda ohtu , et meil abiarst satuks kuskil ühegi tervishoiuteenuse osutaja juures sellise olukorda , et ta peab enda pädevusest siis teadlikult enda pädevusest kõrgemaid ülesandeid , noh , sa võid sattuda igasuguste olukorda , et noh , näiteks kui rannas keegi upub ja sa oled appi patsiendile ja oled juhtumisi arsti diplomiga , siis sa tegelikult asud võlaõiguslikus suhtesse , kui sa teda elustad , et noh , selliseid olukordi võib juhtuda küll , aga see kindlasti ei ole nagu süsteemne või siis töökorraldusest tingitu . hästi , aga siiski meil on siin ka abiarstilt endalt kommentaar tulnud , et siiski meil on seda muret , et paraku me saame kohati patsiendid , kes ei ole võib-olla meie pädevuses . Hästi lihtne näide ongi see , kui juba saada näiteks siis neuroloogilise defitsiidiga patsient ja ei ole neuroloogiat läbinud ja nüüd on aeg siis neuroloogilist ülevaadet teha . et selles mõttes , kui seda ei ole varem isegi õpitud koolis , siis noh , ongi võib-olla keerukusi . võib-olla ma ütleks nii , et kui siin oli põlvkondadele viide , siis vaata , mina olen sellest põlvkonnast pärit , mulle ei meeldinud ema käest luba küsida puu otsa ronimiseks ja ma ei eeldanud , et isa mulle turvavarustuse sinna kaasa annab , et kas on hea või halb , ma ei tea , aga noh , ma harjunud niimoodi toimetama . ja teine , et noh , kui ma näite toon selles , et ma olen anestesioloogi haridusega inimene ja vahepeal tekkis väljakutse ka peale Spitaki maavärinat minna tööle , siis tol oli Tartu küla , mis enne oli Kursali küla ja sinna tööle minnes , mis ma olin meie mõistes noh , perearst Eesti ehitusele ja palju seal neid inimesi oli , kuskil 300 küla elanikule . et minu väljaõpe oli telefonivestlus kolleeg Andrus Remmelgasega ja minu ainukene juhendaja oli punane paks raamat , muideks väga hea raamat oli tollel ajal ja raamatu pealkiri Spravotšnik praktitseskava vratša . et noh , vot meie ajal nagu ma saan aru , et täna on seda regulatsiooni tunduvalt rohkem ja tollel hetkel nagu sihukesi noh , libastumise , karistamise võimalusi oli vähem . aga noh , teistpidi ma arvan , et selle hoiaku säilitamine , et sa tegelikult tahad teha huvitavat tööd , sa eeldad , et mõne koha pealt sa peadki ise olema aktiivne ja küsima . et ma arvan , selle hoiaku säilitamine tasuks kaalumist  ja ma kommenteeriksin seda , ma olen absoluutselt nõus sellega , et arstitudeng peabki olema ise näitama initsiatiivi , tal peab olema veidi seda , et ta on valmis ka ise mõtlema , veidikene sihukestes kriitilisemates situatsioonides hakkama saama , see on arstitööle äärmiselt vajalik . aga ma ei tea , kas see on normaalne , kui mul on ka näiteks kursusekaaslasi , kes on aasta aega töötanud EMO-s abiarstina ja nüüd umbes aasta hiljem ta ütleb , et ta enam ei lähe nii tööle , et tal on süda paha  ta ei lähe oksemaitse suus reaalselt tööle peale aasta aega töötamist . et enne seda sa lihtsalt lähed suure hirmuga tööle , et mis sind seal valves ikkagi ootab . ja võin enda kogemusest ka öelda , et ikkagi on olnud seda , kus ma ei lähe hea meelega tööle , sest ma päriselt kardan seda valvet . äkki ma sellele vastan ka , siis ma olen Kristiinale selles mõttes , et minu ettepanek on küll , et katsume nagu formaadis kinni hoida  et kui sa patsiendi ohutusele siin vahepeal viidatud , et siis tegelikult patsiendi tagasisidesüsteem on kõigis tervishoiuasutustes suhteliselt teadaolev asi ja kõik teavad , kuidas see toimib , et üksikkaasusi arutatakse kaasusepõhiselt ja selliselt , et osapooled saaksid nagu mõlemat oma seisukohta väljendada . näiteks kui meil tuleb ükskõik mis moel patsiendi kaebus , siis me selleks käivitame nagu öeldakse ametkondliku uurimise  et kui me kirjeldame , et kellelgi kusagil on olnud mingi tööalane probleem , et täpselt samasugused suhteprobleemid või töökorralduse probleemid võivad tekkida igas asutuses ja seal on ka kaks poolt , et siis ma noh , kindlasti kutsun üles , et see probleem lahendada selles kohas , kus ta on tekkinud , et siis on nagu põhjust eeldada , et see lahendus tuleb mõlemale poole vähemalt arusaadav , kas ta mõlemale poolele tuleb aktsepteeritav , see on iseküsimus , aga kui sa umbisikuselt katsud nagu võtta lauale mingi teema , mis , et kellelgi on kuskil probleem olnud , et siis suure tõenäosusega sellega me ei tee täiendavat selgust , vaid pigem noh , tekitame sihukest sarnast olukorda , noh , kui see õiguskantsler ütleb , et mingi ametinimetus ei sobi tegelikult , et ma arvan , et see ei ole päris õige praktika . ja ma võib-olla korra veel kommenteerin , et see ei ole kindlasti üksik probleem , vaid see on pigem , ma arvan , laialt ikkagi kulgev probleem üle Eesti erinevates haiglates selles suhtes  aga Marta , miks see süda paha on , kas see on liiga suur töökoormus , liiga rasked haiged ?
või mille pärast see on ? Noh , sõltub kindlasti haiglast , ma pigem ikkagi olen aru saanud , et nagu nii-öelda liiga rasked haiged ja et sul ei ole alati abi küsida . kindlasti on ka osades haiglates seda , et sul on liiga suur töökoormus , sa reaalselt võtadki sama palju patsiente kui päris arst , aga lisaks sul ei ole sellist pädevust ikkagi . ehk siis ma ei tea , mina leian , et nagu sa küsisid enne , kas me saaksime kuidagi nii teha , et abiarstid ei saaks neid keerulisemaid patsiente , ma arvan , et see triaaži eesmärk täidab praegu enda eesmärki selles suhtes , et üldiselt ikkagi suuremates haiglates punaseid patsiente vähemalt abiarstidele üritatakse mitte anda , et kui juhtub , noh vahel juhtub . maakonnahaiglates veidi teine teema . aga mis asi on ikkagi , mis lahendaks , ma arvan , kogu selle suure probleemi , et me saame vahepeal ka neid keerukamaid patsiente , ikkagi on juhendamise küsimus . et see juhendamine peaks paranema  et sul abiarstil , et isegi kui sulle satub see keeruline patsient , sa tead , et sul on alati abi küsida ja et keegi ei karju su peale , keegi ei ole , ma ei tea , maga kuskil ja siis pärast saad õiendada , et miks sa mu üles ajasid . kõik siuksed probleemid nagu . ma ei tea , kas regionaalhaigla EMO-s keegi karjub su peale ? ei , ma ei toonud praegu konkreetset näidet üldse selles suhtes , vaid üleüldiselt . pigem ikkagi EMO-s töötavate üliõpilaste või abiarstide nii-öelda kogemused , kui on osakonnas on , siis on see palju lihtsam , sul on ju . ma arvan , et osakonnas on jah lihtsam , et ma nii täpselt ei tea , aga enamus mu tuttavaid on tõesti EMO-s töötanud ja see on põhiline , kust ma nagu kuulnud olen jah , ise infot . ma vabandan korra , ma võtan siit saalist korra sõna , et olen perearst ja olen töötervisearst , olen läbinud 2 residentuuri pluss internatuuri . Mulle väga meeldis selle hambaarsti professori ettepanek , et te võiksite olla arsti abilised . see on nii armas termin ja see on ka aru saada patsiendile . ja teiselt poolt see , kui te lähete arsti abilisena EMO-sse tööle , see on teie vaba valik . Te ei pea sinna minema ja te võite olla ka lihtsalt vaatlejad , te võite olla ka õe kõrval lihtsalt vaatlejad  kirjutada üles need haigusjuhud ja keegi ei pane teile suuremaid kohustusi . elu on tõesti raske , et ka minule residendina ei ole olnud alati selliseid juhendajaid , kellel oleks ka aega selgitada mingeid juhte . ma lihtsalt võtsin selle vihiku , hakkasin üles kirjutama neid lugusid , kuidas nad need kõrvalt lahendasid . aitäh teile . ma võib-olla ka kommentaariks , ma ei läheks ka nii kitsaks , et arstiabilisi on peale EMO teistes osakondades ka ja võib-olla me läheks ka nii isiklikuks ja emotsionaalseks , et ka meil on palju abiarste ja meie rõõmuks on meile väga suur tung . Ma töötan Ida-Tallinna Keskhaiglas ja naistekliinikus neonatoloogia osakonnas ja meie töö hõlmab intensiivravis kuni ambulatoorse vastuvõtuni  ja mis on meie 3 põhimõtet , kui meile tuleb abiarst , me kõigepealt , kui abiarst saabub , räägime läbi , mis on tema ootused ja lepime kokku , et kus , millised on need piirid . järgmine selline oluline punkt on , et igal hommikul on kindel inimene , kes sellel päeval aitab seda abiarsti , kas telefoninumbrina , isikuna , noh telefoninumbris ta vastab . ja 3. on see , et abiarstil tegelikult selline väike nii-öelda kaitstud aeg on , kus ta päeva jooksul raskemad patsiendid kogub kokku ja arutab need läbi , et need on 3 tööpõhimõtet . see kõlab küll ideaalselt kuigi me saame aru , et osakonnad on väga erinevad ja kahjuks kõike ei anna samamoodi rakendada . aga siin tuleb veel kommentaar juurde .
kuidas sealt edasi , kui sul tekib nagu selline mingisugune tagasihoidlik enesekindlus , siis lähed emotööd tegema . mul on väga loomulikult , et Eesti erakorraline meditsiin seisab meditsiinitudengite õlgadel paljuski , et see on hoopis teine probleem , aga mulle tundub , et see võiks olla nagu selline üks lahendus , et esimene töökoht ei ole erakorraline meditsiin . aitäh , Nevele veel sõna ja siis hakkame otsi kokku tõmbama . ma ütleks vahele , mul keegi ütles siin , et ma ei kuulnud , kes või õigemini ei pannud tähele , et saab telefoni teel abi viienda kursuse tudeng . kuulge , see on täiesti lubamatu . kujutage ette , ma olen üksinda , see tähendab , ma olen üksinda vastuvõtus ja helistan kellelegi . kuule , mis ma teen , tal tuleb ninast verd . no see telefoni vastuvõtja arst läheb sinna ikka appi  okei , siis küll , aga niisugust asja küll ei saa olla . Tuuli Kihi on kliinikum IVKH . ma tõesti julgeksin rõhutada veel seda suurt korralduslikku teemat , mis kogu selle abiarstindusega on , et see tõesti osakondadele annab selle noh , kohustuse korraldada oma inimeste töö selliselt , noh , ütleme , et ma saan aru , et paljudes kohtades ei ole võimalik nagu aega anda juurde , aga see ITK kogemus , et nad ikkagi lepivad kokku , keegi on mentor ja minu meelest see nõuab ikkagi juhendit , et majas , ma saan aru , et arstile minna rääkima , et sul on nüüd juhend , mille järgi sa juhendad abiarste , et seda on ja raske nendeni viia . aga põhimõtteliselt majas peaks ikkagi sihuke juhend olema olemas , et mille järgi noh , põhimõtteliselt tehakse seda asja ja noh , töökorralduse , meeskonna töökorralduse osa on ju see ka , et näiteks , et see juhendaja , võib-olla see isiksus juhendaja , kui ta saab tasu selle juhendamise eest ja seda katta võiks ju see summa , mis ikkagi sisse tuleb nende abiarstide tööst . et nagu noh , see on ka tegelikult meeskonna töökorralduse asi , mida iga firma saab otsustada , kuidas nad lahendavad , et nagu selles mõttes ma väga toetan ikkagi , et mingi regulatsioon peab olema ja see on metsik hulk aega  mida üldiselt tervishoius klassikaliselt ei ole antud jälle , mis kuluks juhendamisele ja see peab olema kaetud mingi rahaga kuskilt . ja ma võin ka kommentaariks veel öelda , et siin oli juttu , et kas see EMO on nüüd esimene koht . siis viimases 10 taotluses , mis mulle esitati , et soovin tulla teile tööle abiarstiks , 8 soovivad EMO-sse  õendushooldusesse ehk siis nagu just nimelt minna , kus või siseosakonda , kus sul on olemas 2 arsti kõrval , kes sind abistavad ja toetavad . mitte ühtegi soovijat . siinkohal ma ütleks sulle ka Neve veel vastu , et meil on püsivalt , et ma mõtlesin ka , et noh , loomulikult on raske ja loomulikult on keeruline , aga iga-aastaselt meil suureneb tegelikult ootelistis olevate abiarstide arv  et viimati , kui ma seda ootelisti nägin , oli meil abiarstikandidaate 30 ootelistis EMO-sse tööle saamaks , et noh , tea , eks see info liigub , et kas ta nüüd on nii hull , et enamasti meie võtame tööle abiarste ainult sellise tingimusega , et nad töötavad nii-öelda 2 aastat . et lihtsalt selliseid suvesoovijaid me üldse tööle ei võtagi , sest see sisseelamisfaas on niivõrd pikk , eks ju  et vähemalt 2-3 kuud ennem , kui sa tegelikult hakkad sisse elama ja õpid inimesi tundma ja tööprotsessi tundma , et eks ta on , ega ta raske , ega EMO-töö ongi raske . ja siin sa saad muidugi kõige rohkem kogemusi , et me tegelikult ju töötame kõik kohutavas ülekoormuses , et noh , need , kes EMO-s töötavad , vähemalt regionaalhaigla EMO-s on ju niimoodi , et meil on kogu aeg kiirabide järjekord on uksest väljas , triaažiõde kogu aeg käib , vahekäigud on täis , jälgimispalatid on täis , kõik arstid tõmbavad endale juba käed üle pea . ei , ma ei võta rohkem , vaatan siis , kui jõuan , et noh , mis me räägime siin kvaliteedist , eks ju . et ega ja patsiendi ohutusest , et noh , vastuseks siin perearstiresidendi sellele küsimusele , et nagu patsient hirmsasti kannatab just sellepärast , et abiarste keegi ei juhenda , et kindlasti mitte sellepärast ei kannata , vaid lihtsalt süsteem ei tööta  kogu meditsiinisüsteem tegelikult ei tööta ja on kohutavalt ülekoormatud , vähemalt erakorraline meditsiin . selline voog , mis meile peale tuleb , see muutub iga aastaga hullemaks . me lihtsalt , ma ütlen ausalt , me ei saa hakkama sellega enam .
füüsiliselt ei saa. See, et sul patsient ootab kiirabis poolteist tundi sellepärast, et ta ei mahu EMO-sse. See ei ole normaalne. No itkis ootab 5 tundi. Meil ootab poolteist tundi. Et noh, see ongi nii, et sa ei saa, et ma saan aru, et üliõpilased väga ootavad või abiarstid väga ootavad, et sa räägid neile pikalt ja põhjalikult seda, kuidas farmakodünaamika käib, kuidas farmakogeneetika käib, kuidas füsioloogilised protsessid käivad sellel hetkel, patofüsioloogia, aga sa ei jõua seda. Sa lihtsalt ei jõua, sa lihtsalt vaatad, vastad kiirele, sa oled, mina olen küll väga tänulik, et meil abiarstid töötavad, sest ta vähemalt kiire võtab selle anamneesele, ta küsib. Ma alati ei eeldaks seda, et ta langetab selle otsuse. Minust ma arvan, me keegi ei eelda selle lõplik otsuse. Välja arvatud need, kes on nõus läbivaatustuas neid esmaseid perearsti patsiente käsitlema. Eks tegelikult sinna ei tule raskeid kirurgilisi üldjuhul. Aga süsteem on ülekoormatud ja tegelikult peaks kogu süsteemiga midagi ette võtma. Aitäh. Me oleme... Palun, Heli. Ma tahaks ka ühe kommentaari siia võib-olla vist üsna nüüd lõppu veel lisada. Kuulates seda huvitavat ja paiguti ja emotsionaalset diskussiooni siin, tegelikult tekib ikkagi tunne, et väga tahaks soovitada mitte kasutada seda abiarsti terminit, vaatamata sellele, et arstide liit on sellise seisukoha kujundanud ja nii edasi. Et te ju näete, kuidas see termin on kuidagi pannud ka paika selle töötava üliõpilase rolli. Et kui ta ikka võtab kabinetis üksinda vastu arstiga võrdselt, siis noh, ta võetakse tööle, kui abiarstalt eeldataksegi noh, peale sisseelamise aega nagu üpriski iseseisvat toime tulekut jäi mulle vähemalt siit mulje. Et selles mõttes see arsti abiline ütleb ikka palju paremini ära, mis selle üliõpilase roll olla saab. Inimene saab arstiks siis, kui ta saab arsti diplomi ja ta registreerib ennast tervishoiu töötajana registris, vastutab täiega sealt edasi. Ja siis on ta arst. Nii kaua võib ta olla arsti abiline. See ei ole regulatsiooni küsimus, see ei ole mingi seaduse teema. See on välja kujunenud praktika küsimus, aga see mõjutab seda, mis, noh, kuidas neid üliõpilasi tegelikult tööle nagu rakendatakse. Et selle pinnalt tahaks küll öelda, soovitaks väga kasutada pigem terminit abiarst. Ja veel kommentaariks sellele, et miks see diskussioon ministeriumite ja õiguskantseli bürooni on jõudnud, see ei ole olnud kvaliteedi kaebus. Tõenäoliselt noored, kes töötavad, kompenseerivad oma sellega, et nad on väga head suhtlejad ja väga, väga püüdlikud. Et see on puhtalt see fakt, et kui inimene pärast saab aru, et tegelikult see oli üliõpilane. Aga ma ei pannud tähele, sest et kõlama jääb sõna arst, abiarst, tähendab ta on arst. Et noh, see, et patsient peab saama informeeritud, kellega on tegemist, kes teda teenindab. Ja see üliõpilane peab olema rakendatud ikkagi lähtuvalt tema teadmiste tasemest ja arsta ju veel siiski ei ole. Et lihtsalt selline kommentaar. Ja mis puudutab sellesse ülekoormusese, siis jah, seda erakorralise meditsiini eriala teemat ja olukorda Tallinna emodes vist eelkõige. Et seda me arutame eraldi koos erialaga ka ja haigekassaga ja selle eriala residentuuriga on ka see omapära, et kui me selle aasta tellimust kokku panime, siis me vaatasime ka, kui palju on vastuvõetud ja kui palju on lõpetanud ja mingil põhjusel on see ka olnud selline residentuuri eriala, kust väga palju liigutakse teistele erialadele. Ehk et me võtame vastu 10 ringis, mõnel aastal üle 10, mõnel aastal natuke alla 10, aga lõpetab mõnel aastal ainult 2 ja siis 4 ja siis jälle 2. Ja ehk et nad kuhugi kaovad sealt ära ja tõenäoliselt on see jah koht arutamiseks, et miks see nii on ja kas midagi annab seal teha. Aga aitäh.
nii , kas ma näen , et soovib keegi veel sõna võtta ? Et mina täna seda diskussiooni nagu lõpetuseks , kui ma siia tulin algselt , siis noh , mis Terviseametini nagu mitte küll igapäevaselt , aga noh , aeg-ajalt tuleb , on , kui haiglad helistavad , haigla juristid , tähendab , helistavad meile ja küsivad , et aga mida me neil tegelikult teha noh, tohime lasta , et noh , et ega me ju kõike ei tohi neil lasta teha , et noh , mida me siis teha tohime lasta , et selles mõttes oleks tegelikult õige küll , kui mingisugused piirid oleks pandud paika ja kui ma seda nagu varem mõtlesin nagu selle haigla juriidika paigas , siis täna seda diskussiooni kuulates mulle tundub , et see on ka tudengite kaitseks vajalik . aitäh . ma selle kommentaariga tegelikult võtangi otsad kokku , sest ma usun , et kõik tahavad lõunasöögile minna ja me oleme veidi juba ajast üle läinud . ma tänan väga kõiki esinejaid , ma tänan väga kõiki kuulajaid . meil on olnud tõesti väga emotsionaalne , põnev diskussioon ja kuigi meil ilmnes väga mitmeid probleemkohti , siis ma tahan rõhutada , et siiski tudengid on väga tänulikud selle võimaluse eest  mida me saame haiglates ja see on suurepärane võimalus saada seda praktilist kogemust , mis jääb meil kahjuks ülikoolis vajaka . ja ma olen tõesti eranditult iga abiarsti käest kuulnud , et on tänulik selle eest . ja seetõttu me olemegi siin , et tulevikus seda siis süsteemi muuta võimalikult heaks kui ka turvaliseks nii patsiendile , meile , üliõpilastele kui ka juhendajatele . ja kuigi meil ilmnes siin väga ka suuri süsteemseid probleeme , siis selle jaoks me olemegi , et tulevikus siis aina paremuse poole püüelda . aga sellega on diskussioon lõppenud . ma tänan kõiki .